He whakamana i te hononga ki waenganui i a Ngāi Tahu me te iwi nōna te whenua o Kaitao Roto Hokahoka, e tū mai rā te whare tāpoi o Ngāi Tahu arā a Rainbow Springs i Rotorua. Nā Pīhopa Kīngi o Ngāti Whakaue i whakatau, ā, nā te māngai o Nāhinara, nā Todd McClay te one i huripoki. Ka mihi kau ana hoki ki a Ngāi Tahu mō te āhua o ā rātou tiaki i tēnei whenua. It's probably one of the most major investments they've made in their tourism, tourism businesses. Ko raru katoa Te Waipounamu i tēnei wā i te ao tāpoi, ā, tokoiti ake ngā tūruhi kei te haramai, reira he tika rā ki te whakanui, ā, ki te whakapakari i ngā umanga ki konei, i te mea kei te haere te nuinga o ngā tūruhi ki konei i tēnei wā. I roto i ngā raru kua tau iho ki Ōtautahi e mātanga ana pea te whakaaro kia rapu oranga a Ngāi Tahu i konei.